Assalamu alaikum. Keén asó? Añár viewers ókkol, acá gorí beggún bála asó. Añár faicé ekkán sóbi deikkó né, sóbi gánor mazé uggúa goru dahá zar. Goru gúare kibábe kufaiyé soón onará. Toi añí sóbi yían loiyéne kissú hotá hoiyúm. E góthana goitté de añára Kosbazar Tendaf zelar bútore ekkán hoiddin ek góthana goitté, toi onaráre ekkán hotá hoitó sai. Toi ibá de goru, samainno dan háiye bóli goru gúare ze hálot goijjé, goru gúar feçor mazé baiccá aiccé. Toi hás gorí añí ekkán onára ekkán giya SMS foraitó sair, onará zará fori zanon, tará fori soón. E goru gúar añí Facebookor mazé faiyí de, goru gúar uttú captionor mazé lekí diyé de, mani giyagán, toi onará fori soón, tarfore añí onaráre kissú hoiyúm. Onará fori faijjón bóli acá gorír. Toi goru gúar giya captionor mazé ki lekí de Facebookor mazé onará deikkón. Toi hás gorí goru ibá zodi lekí zanito, erimma gorí lekí dito de. Toi e hássan ze goijjé, toi eto dhoóñr zalomor fua. Karon samainno dan háiye bóli goru gúare eto diya, tar feçor mazé uggúa baiccá aiccíl. Karon goru de goru, ki hoiyé de? Goru de goru. Ar goru ibáre, goru honódin buzíbo né, ibá goru nam kiyólla diyé, toi goru de étolla. Toi goru de goru. Toi goruye dan háiye bóli ebábe gorá foribó. Toi e hássan ze goijjé, ete to goruttú aró bor goru. Goru de goru no buzíye né háiye. Ar e hássan goijjé de, ete manúic né né. Manúicor matár mazé gílu asé, ar gorur matát ki gílu asé né nái? Toi goruye no buzé. Toi tui manúic óiyene e hássan ze goijjós, bála goijjós, tui de goruttú aró bor goru. Tui goruttú aró bor goru. Toi ze hássan ze goijjé, taré buzár toufik dan gorouk. Toi zeno cámne erimma hás no goré, karon bicí hoctó laiggé, tar goru gúar feçor mazé uggúa baiccá aiccíl. Goru ibá ki gán de leikké, onará fori ene soón, e giyagán foríle nizottú dó uggúa emotion ói zagói fore de erimma ekkán captionor mazé lekí diyé soón. Háire, goru gúaye ki leikké? Tuáñr zobinor kér háiso bóle, tuáñr zobinor danor mullo etota bicí, amake mere félla, ar amake mere félso, konó dukko nái, kintu amar baiccár ki hobe? Ami zantam na age, tuáñr zobinor dan kéle ebábe amake mere félba. Toi erimma ekkán status lekí ene diyé de, yían foillé nizottú dó emotion ói zagói foribó. Toi zará e dóronor hás gorón, Allar rosté báiyain ókkol no goijjón, karon e hás iín óiye de añára Kosbazar Tendaf bútore, toi beggúne buzár toufik dan gorouk, toi e dóronor hás zeno añára no gorí. Toi goru gúa de basi tákito, goru gúa de lekí faitto, erimma ekkán status Facebookor mazé lekíto, karon goru gúa de lekí faitto, erimma lekíto de báiyain ókkol. Toi háire, nize fori ene, nize emotion ói giyói. Toi beggúne buzíbar toufik dan gorouk. Toi beggúne añár fottóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.